Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр лаптӑкӗ ӳсет. Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал 3000 ытла гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесшӗн. Сасӑлав урлӑ хисеплӗ ҫынна палӑртрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансене администраци ирттерекен ыйтӑма хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Ушкӑнра виҫҫӗмӗш, пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе улттӑмӗш. Паян республикӑра ял спорчӗн вӑййисене хутшӑннӑ спортсменсене чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Йӗпреҫ районӗнче пулчӗ. Хуҫалӑхсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, районӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнчи кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Ҫумӑрсем ҫителӗклӗ пулнӑ кӑҫал, ҫавӑнпа та ҫаран ҫинче курӑк та ҫӳллӗ. Ҫывӑхра кӳлӗ те пур, кӗтӳ кӗтме ҫав тери лайӑх. Ку сӗт пахалӑхне те, сӑвӑма та ӳстерет. Хӗрлӗ партизан ял хуҫалӑх кооперативӗн председателӗ Николай Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, хуҫалӑхра мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 970 пуҫ. Вӗсенчен 308-шне сӑваҫҫӗ. Кӗтӗве тӑватҫӗре ҫити ӳстересшӗн. Выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнче ӗҫсем пӗр енчен калас пулсассӑн йӗркеллӗ пыраҫҫӗ, кал-кал пыраҫҫӗ. Тепӗр енчен илес пулсассӑн хӑш-пӗр хушма хуҫалӑхсем те, пысӑк хуҫалӑхсем те, фермер хуҫалӑхсем те шултӑра мӑйракаллӑ выльӑх пуҫне чакарса пыраҫҫӗ. Сӑвакан ӗне пуҫӗ чакса пырать. Эпир хамӑр енчен ӗнтӗ ӑнлантаратпӑр. Паянхи куна таса тупӑш илме пулать. Сӗт суса илсе те. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хуҫалӑхсем паянхи куна таса тупӑш илеҫҫӗ. Сӗте паян Путинкери сӗт заводне, какая вара Вӑрнарти аш-какай комбинатне леҫеҫҫӗ. Хӗлле валли утӑ-улӑм ҫителӗклӗ, кӗҫех куккурус ҫулма тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак хуҫалӑх республикӑра чи вӑйлисенчен пӗри пулнине каларӗ. Ҫакӑ ертӳҫӗрен те, ӗҫлекенсенчен те нумай килнине ҫирӗплетрӗ вӑл. Район пирӗн ял хуҫалӑх енӗпе нумайрах ӗҫлет. Пирӗн районта ҫулталӑк пуҫламӑшне 4531 гектар сухаламан ҫӗрсем пурччӗ. Паянхи куна 3200 гектарне эпир сухаларӑмӑр. Вӗсенчен ҫурришне акса хӑварасшӑн кӗрхи культурӑсем. Тепӗр ҫуррине ҫурхи культурӑсем акатпӑр. Ҫаплах каласа хӑвармалла ӗнтӗ, паянхи кун ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленетпӗр. Нумай шкулсене хатӗрлесе ҫитерӗн темелле. Паянхи куна шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Йӗпреҫри пӗрремӗш шкул ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкул йышне кӗрет вӑл. Кӑҫал кунта пине яхӑн ача вӗренӗ. Классем меллӗ, сенсор пӳлӗмӗ те пур. Информатика урокӗсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрӗ мӗнле вӗреннине электронлӑ журналсем урлӑ пӗлет. Пилӗк ҫул хушшинче ҫак шкула 10 миллион ытла тенкӗлӗх тӗпрен ҫӗнетнӗ. Урайӗсем пушарта ҫунманнисем ҫурт ҫивиттипе спортзала тӗпрен юсанӑ, ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Пӗтӗмпех ачасен пӗлӗвне ӳстерме тата вӗсене аталантарма май парать кунта. Михаил Игнатьев Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе ӗҫлӗ тӗлпулу та ирттерчӗ. Сергей Горбунов район пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче мӗнле аталанни пирки каласа пачӗ. Ҫынсене юхӑннӑ кил-ҫуртран ҫӗннине куҫарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ӑна вӗҫне ҫитерме палӑртнӑ. Тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттересси 56 процентлӑх ҫеҫ пурнӑҫланнӑ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев ку енӗпе хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Ӗҫсӗррисене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтересси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать районта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енри шкулсем хушшинче грантсем илекенсен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Маларах унӑн виҫи 500 пин тенкӗ танлашнӑ пулсан халӗ пӗлӳ ҫурчӗсем 2 миллион таран илме пултараҫҫӗ. Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкул 1 миллион та 800 пин тенке тивӗҫнӗ. Вӗренӳри стартап-лот йӗркеленӗ вӗсем. Ачана вӗрентнӗ чух чи малтан унӑн интересӗсене пӗрремӗш вырӑна лартмалла теҫҫӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта ӗҫлекенсем. Ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен кӑмӑлне ҫеҫ пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалла мар. Чылай чухне вӗсен шухӑшӗсем пӗр килмеҫҫӗ, тет Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкул директорӗ Алевтина Димитриева. Шкулти педагог-психолог ӗҫне мала хураҫҫӗ кунта. Ачан пӗлӗвне ӳстернипе танах вӑл мӗнле аталаннине сӑнаҫҫӗ. Грантпа усӑ курса ҫӗнӗ техника туянӗҫ, вӗсене интерактивлӑ пӳлӗме вырнаҫтарӗҫ, акт залне те лайӑхлатасшӑн, документ камера тӑвасшӑн тата вӗрентекенсен квалификацине ӳстерӗҫ. Тӗп тӗллев вара пуҫламӑш классенче вӗренекен ачасене пахалӑхлӑ пӗлӳ парса тӗрлӗ енлӗ аталантарасси, пурнӑҫа хатӗрлесси, теҫҫӗ шкулта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче хисеплӗ ҫыннине суйлаҫҫӗ. Ӑна республикӑра пурӑнакансем Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнчи сасӑлав урлӑ палӑртӗҫ. Тӑватӑ ҫынран пӗриншӗн сасӑламалла. Ҫак ята тивӗҫме пултаракансенчен пӗри Анатолий Леонтьев, «Эйм-Инвест» акционерсен уҫӑ пӗрлешӗвӗн директорӗ. Хастар та пултаруллӑ пулнӑран вӑл кӗҫӗн сотрудникран предприяти директорӗ таран ӳснӗ. Тепӗр кандидат – Майя Костина. Парашют спорчӗн тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗ, СССР чемпионӗ, тӗрлӗ ӑмӑртура ҫитмӗле яхӑн медаль ҫӗнсе илнӗ вӑл. Хӑвӑр сасӑра Алексей Алексеевич Яковлевшӑн пама пултаратӑр. Совет Союзӗн финн вӑрҫин, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Сталинград, Львов, Киев, Харьков, Румыни, Болгари хулисене фашистсенчен хӑтарма пулӑшнӑ. Алексей Алексеевич ҫарпа патриотизм юхӑмне хастар хутшӑнать. Тӑваттӑмӗш кандидат Николай Григорьев, Раҫҫейпе Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, медицина наукисен докторӗ, профессор, 140-е яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗн авторӗ, Шупашкар хулинче куҫ микрохирургине уҫма хастар хутшӑннӑ. Пурнӑҫра чи пӗлтерӗшли ӗҫе юратни, ӑна хисеплени. Ҫак сӑмахсене Илья Прокопьев мӗн пӗчӗкренех ӑша хывнӑ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑш хисепӗпе лайӑх пӗлӳ илме тӑрӑшнӑ вӑл. Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулнӑ Илья Прокопьев хӑйӗн 90 ҫулхи юбилейне тӑван ялӗнче те уявларӗ. Мачамӑшра Илья Прокопьева пӗтӗм ялӗпе кӗтнӗ. Кунта вӑл нумай ҫул килсе курман. Ялта пурӑнакансемшӗн Илья Павлович патшалӑх тата политика деятелӗ ҫеҫ мар, пускил, тӑван тата юлташ. Ӑна юбилей ячӗпе саламлама пӗр класра вӗреннисем, вӑрҫӑ ветеранӗсем те килнӗ. Пӗрле ҫамрӑклӑх ҫулӗсене аса илчӗҫ вӗсем. Шеллемен ҫӗршывшӑн сывлӑхне ӗҫлеме пӗр ушкӑна вӑл пухнӑ, колхоза Мачамӑш халӑхне. Ывӑл-хӗрне те ҫакнах вӗрентнӗ вӑл. Атте яланах пур ӗҫе хамӑра тума вӗрентнӗ. Пурнӑҫра никамран пулӑшу кӗтмесӗр пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме, ура ҫине тӑма хӑнӑхтарнӑ, каласа парать ывӑлӗ Владимир. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри урапа евӗр пысӑк аттракциона саккунсӑр майпа вырнаҫтарнӑ. Федераци монополипе кӗрешекен служби Чӑваш Енри управлени йӗркене пӑсни ҫинчен хула администрацине темиҫе хутчен те асӑрхаттарнӑ. Ҫитменлӗхе ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен пӗтермелле пулнӑ. Кун пирки монополипе кӗрешекен служба ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗ. Пресс-конференцире хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Хӗрлӗ тӳремпе халӗ ҫӳллӗ аттракцион ҫинчен киленме пулать. Урапана ҫу уйӑхӗнче лартнӑ. Каярах вара ӑна саккунсӑр майпа вырнаҫтарни паллӑ пулнӑ. Ҫӗре аукционсӑр арендӑна панӑ. Унсӑр пуҫне унпа ярӑнма та ытла хаклӑ. Виҫӗ ҫынран тӑракан ҫемьепе ярӑнас пулсан 600 тенке ларать. Енчен те администраци асӑрхаттарнине шута илмесен антимонополи ӗҫне пуҫарӗҫ. Предпринимателе штраф тӳлеттерӗҫ. Аттракцион шӑпине вара Уфа специалисчӗсем хальлӗхе татса параймарӗҫ. Пӗлтӗр кӗркунне Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствине тата Управление отходами компание суда панӑ. Ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн тата ӑна турттарнӑшӑн хаксене палӑртнинчен те пысӑкрах ӳстернине палӑртнӑ. Анчах та судра УФАС выляса янӑ. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра УФАС конкуренцие хӳтӗлемелли саккуна пӑснӑ 385 заявлени пӑхса тухнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 34% сахалрах. Монополипе кӗрешекен Чӑваш Енри управленин пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, ку чи малтанах апат-ҫимӗҫ хакӗ пӗр шайра пулнипе, автомобильсен страхлавӗ тӗлӗшпе лару-тӑру лӑпкӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар сучӗ колонире вӑй хунӑ ҫын тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Ӑна ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса взятка илнӗшӗн явап тыттараҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви материалӗсем тӑрӑх, ҫиччӗмӗш июньте виҫҫӗмӗш колонире ӗҫлекен пӗр сотрудник хӑйӗн ҫӑмӑл машини ҫинче ларнӑ вӑхӑтра 5000 тенкӗ взятка илнӗ. Ҫак укҫасемшӗн унӑн колонинче ларакан пӗр ҫын валли саккуна хирӗҫ икӗ сотовӑй телефон илсе кӗмелле пулнӑ. Анчах та ҫак телефонсене вӑл илсе кӗрсе ӗлкӗреймен, ӑна саккуна сыхлакан органсем тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пуҫарнӑ хыҫҫӑн ҫак сотрудника ӗҫрен кӑларса янӑ. Хальхи вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкар хули сучӗ ҫак уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухнӑ. Суд приговорӗпе унӑн 250 000 тенкӗ штраф тӳлемелле пулать. Унсӑр пуҫне вӑл икӗ ҫул хушши государство службинче ӗҫлеймӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫӗре яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Аслӑ пӗлӳ илнисене, салтакра пулнисене кӗтеҫҫӗ. Ӗҫе вырнаҫас текенсен министерствӑн районти уйрӑмне паспорт, ҫар билечӗ тата аслӑ пӗлӳ илни ҫинчен диплом илсе каймалла. Кайран вара сывлӑха тӗрӗслемелле пулӗ. Хӑйсем е ҫывӑх тӑванӗсем судпа айӑплансан, ют ҫӗршыв гражданствине илсен полицире ӗҫлеме май пулмӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи шантараҫҫӗ. Ӑна должноҫа, звание тата миҫе ҫул ӗҫленине кура палӑртаҫҫӗ. Кашни ҫул 40 куна яхӑн отпуск параҫҫӗ. Вунӑ ҫул ӗҫлесен пурӑнмалли кӗтеспе те тивӗҫтерӗҫ. Ылтӑн илеймен, анчах та ҫӗнтерӳсӗр мар. Паян Шупашкарта Раҫҫейри ял спорчӗн вӑййисене хутшӑннӑ чӑваш спортсменӗсене чысларӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫуллахи спорт вӑййисем Саратов облаҫӗнче утӑ уйӑхӗнче иртнӗччӗ. Ял спорчӗн вӑййисене Раҫҫейри 69 регионтан 2000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче 39 чӑваш спортсменӗ республика чысне хӳтӗленӗ. Утӑ ҫулса, хӑвӑрт утса, вӗрен туртса кӗрешсе пӗтӗмпе 17 спорт тӗсӗнче мала тухма тӑрӑшнӑ. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ команди 600 пинрен сахалрах. Ял халӑхӗллӗ регионсен ушкӑнӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартупа улттӑмӗш. Эпир ялта ҫуралса ӳснӗ. И ачасене те ҫавӑнпах ҫавӑн пекех спортпа туслӑ, сывлӑхлӑ тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа спорт мероприятийӗсене яланах хутшӑнас тетпӗр. Ҫавна каласа хӑвармалла, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак ялсенче те, хуларасенче кӑна мар, ялсенче те чӑнах та спортпа пирӗн ҫынсем туслӑ. Кам спортпа туслӑ, вӑл сывлӑх енчен те ҫирӗп, унӑн ӗҫсем те лайӑхрах пулса пыраҫҫӗ. Уйрӑм спорт тӗсӗнче мала тухнӑ спортсменсене тав ҫырӑвӗсемсӗр пуҫне ятарлӑ парнесем парса чысларӗҫ. Аса илтеретпӗр, ялти спорт вӑййисене икӗ ҫулта пӗрре ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл 11-мӗш хут пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.